Siwa cause ngane sendelani tsini arali ni khou nyaka u zwi vhona. Ndo ni vhudza ndi ḓo ni ṱhavha na fa, sendelani tsini. Jehova, it is well. Iṅwe ni khou dzhia tshelede yoṱhe ni khou i fhedzela kha beḓelo ḽa bia. Leli vhathu. No vhuya nga tshifhinga ḓe hone iwe? Zwe zwino lotsha. Ndi khou dzula na ex-girlfriend yanga ya number 5. Get out of my house right now. Hezwi na khou amba ndi nonsense. Ni khou vhudzani hezwo? Wele wena re tla o rilisa wa tsamaya. Ndi ene abe. Ndi khou mangala uri ndi nnyi o si yo vula munango matsina. Ni khou ita mini zwavhuḓi vhuḓi fhano inwi? A ni takali nga nṋe ndo vhuya hayani. Nda ndi no vhudzisese. Inwi vhona ngauri na muthu ane a nga takala a tshi khou takalela inwi. Inwi nyago u mpulayaho thi. Inwi thi. Inwi na dzi connection. Ende muthu ane a tea u vha na dzi connection hafha fhethu ndi nṋe. Inwi avha ndo amba uri why haḽa mapholisa inwi ndi vhathu vhaṋu mani. Arali vha vhanna vhanga zwo ḓi luga, thi navho ndi vhanna vhaḽa vhathu. Ni nga si dovhe na amba so. Ha? Ni ambisani na nṋe inwi? No nyaga u mbulaya thi. Na ni khou vhona ungari inwi ḓo ri ni tshi vhuya fhano ṱhamusi ni ḓo wana nṋe ndo fa. Hey, sesi, a ri ndi mu vhudze, u nthuntsha uḽa hawe thi, a u ngo thusa tshithu, a thoma u fa ndi tsha hone khezwi. Ni a ḓivha uri nṋe ndo bvisa hani ngei? Mapholisa a si zwiḓela na luthihi. A si zwiḓela. Vho ita dzi investigation dzavho dzoṱhe. Ende na ḓo zwo vho wana mini? Dzi fingerprint dzaṋu. Kha hafhaḽa hanefhaḽa he na ḓi thuntsha hone inwi kha tshigidi tshetshila. Ende hetshiḽa tshigidi tshi khou ni bvalelisa dzhele inwi. A tshiho mulayoni tsha u thoma. No ḓi thuntsha inwi muṋe. Ende tsho waniwa tsho no ḓi thuntsha muṅwe muthu futhi. Na vhona inwi? Heiḽa 3 months ine nda dzula yone dzhele ya mahala thi, inwi kha ni khou 10 to 15 to 20 years no dzula nga ngomu dzhele. A thi khou hana zwithu zwine na khou amba zwone. Hezwi zwithu ino to zwi plana. Na nṋe mapholisa ane a khou amba uri a khou nyagani, ino to zwi plana uri ni varisise, ni kone u ḓo sala ni tshi dzhena hafha kana ni tshi dzula kha muḓi thi. Zwino ḓa ndi ni vhudza uri hoyo muhumbulo une na khou humbula inwi a nga ḓo bva u itea hoyo muhumbulo. Tshine nṋe nda khou nyaga tshone tsho uri inwi ni bve hafha muḓini ni fhele finish, ende ni songo dzhena kha iḽa iṅwe kamara ni kone u mpfa. Nyanga zwiambaro zwanga nṋe ndi ṱuwa. Ṱavhanyani ni nga zwithu hezwo bva. Ndo ni vhudza uri kha zwithu zwo no tonga dzipani ne ni nga si luge, ndi ḓo ni rwela zwithu hafhanoni. Ni khou lenga, ni khou lenga, ni khou ndengisa milingoni. Just ni dina uri ini no ḓa miḓini ni ḓo wana ni tshi vho dimanda u ḽa, ende ni khou ri vhudza uri no dzhaya, ende zwi khou dzi fhisa just a zwi athu vhibva na mapfura a thi athu shela. Zwiḽiwa zwi a dzimiwa muthu mara mungani wanga. Just mungani wanga, relaxani zwi khou ḓa, ni a zwi ḓivha uri ndi milingoni. Fafamisani zwithu hezwo inwi. Ifha ni khou minya. Ah, zwa ono ḓisela nyana khophi nyana. Sendelani a ndi dzula phi. Ni a ḓivha ndi mini thi? Hezwiḽa tshi ḓa ṱangana na hafha ungari ha vhilingana thi. Hapfi nṋe ndo balelwa no amba uri nda ndo ḓela mini. Nṋe nda ndi khou ḓo ni vhudza uri Khuliso o vhuya. Ini ni amba uri ini mara zwi amba zwo ina ni tsha nthemba. Ngauri ndi nga ri ni mufumakadzi tshibakela. Milingo. Lili. Oyo khou ṱoḓa mini afha muḓini wanga? O vho ḓisela tshelede iḽa ya vhafumakadzi ine nṋe nda tamba khayo tshiṱokofela. A sumbedzisa muthu ane o ḓisa tshelede ya tshiṱokofela. A thi munyagi afha muḓini wanga. Ndi a zwi ḓivha Lili. Mu vhudzeni afha. Skip. Zwezwo? Ibvani. Makhadzi o thoma iḽa ḓuvha ene thi. O thoma iḽa ḓuvha ndi tshi dzhena afha thi. A ita zwithu zwawe sa ḓivhalei thi. Ah, ni ndi nga si bva ye soni. Khumbulo uri Ah, ndi nga ai. Ibvani. So. Mlingani, bvisani mpya muḓini wanga. Muḓini wanga. Ona u khou thoma u khou vhudza nṋe mpya muthuni. Ndi ḓo Kha dzhia ibve mpya mpha. Kha ibve. Makhadzi a ḓi ndi mudze thi. Nṋe thi, I've been doing this for a long time. Ibvani. Nṋe, A ri. Ndi na connection. Ndi ḓo raya nṋe nthu. Ndi ḓo mu raikanya zwino. Kha ibve. Ndi ḓo mu raya. Hey, Khuliso, ndo ndi tshi bva hafha nda ri mini? Ndo muvhudza uri ndi tshi sala ndi tshi vhuya ene a vhe o bva o fhela, mara ene u tshi o dzula still hafhanoni thi. Hey, u na swili thi, luswetho hezwo zwine a khou zwi ita u tea u pfesesa musi ndi tshi amba uri hafha ndi muḓini wanga thi, mara ene o ita swili a dzula thi. Ndo to zwi amba zwavhuḓi, ndi khou vhuya hafhanoni. Hey, a bve fhela. A thetshelese. Ndi khou nyaga uri a bve a. Justice. Justice. Nṋe zwine nda khou tou ṱoḓa zwone ndi zwiambaro zwanga fhedzi. Ndi bve ndi fhele muḓini waṋu. Kani na zwiṅwe zwiambaro zwanga no zwi ḓisa gai? Hu na muthu we na mufha? Uḽa muthu a vha khou dzula hafha no mufha zwiambaro zwanga ṱuwa nazwo. Why ni sa mphi zwiambaro zwanga ndi ṱuwe nṋe? A bva ṱuwe hafhanoni. Justice, ni ḓo ḓisola. Ni ḓo ḓitsolisa zwiṅwe zwo. Mapholisa vha nga dzhena anytime. Vha khou ni ṱoḓa. Zwiambaro zwanga zwo luga na kana ni sa khou mpha zwone. Hano iwe na mufha zwone a zwi ambara. Wa sound Mr. Boy, ndo fanya na this footstep vitu. Tsena ka mo kitchen ka mo. Ke ta tsena ka ko bedroom ka mo check. Hey, muna Justice. Justice! Ngubani mulolo? Recruit bana. O batla bia re mmerekong mara ke recruit mara. Kani o lebile o tshwere le marijuana bana. Ga o ka batla biri mara le mmerekong mara. Constable ba bona re pa mushumoni. Funo nga tshi wana tshi wana tshifhinga tsha free. Tsho ḓikanzwa ḓi nga na vhona nge mushumoni vha swika vha wana tshifhinga tshavho tsha lunch vha ya vha baya ma chips. Zwino he ndi lunch yanga ya zwo rotola a ri vhe free nyana. Mara ari a u ka se bethe o mu checkile ka kamoreng ya ka. Ngapho thungo musedza mara muthu hawo muthu. No ere ke mo check ka mo bedroom ya ka. Constable! Hey, good. Hey, good. Right, good. Hey, right, good. Very good. Good. Hey. Hey. Right, mun. Hey. Oh. Hey. Munonya go mbraya yola. Hey. Yana mo kae ka no mo chekile ka mo room ka mo. Hey. Hey. Au wa bana recruit ba. O chabile ka rona ona jwana man. Eh? O lona le mmereko mo le suspectile chabile recruit. Go that way. itea mini? A huna hune nda nga shavhela, ndo thembela. Justice hune na khou bva hone no ita mini mbudzeni? A huna huṅwe fhethu hune nda nga shavhela. Hayi, ibvani ṱuwe. Ri funa si fhedzi. Justice. Wa ḓivha thi, kha ndi tou thoma zwavhuḓi ndi tou mu explainela zwone thi. Ndo thetshelesa. Huna zwiṅwe zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi, huna dzi misunderstanding nyana. Mbudzeni ndi ḓo pfesesa. Huna mapholisa hafha ndi khou ḓo mpfara. Zwino na vhona uri ndi khwine no ḓa fhano. A tshena hune nda nga shavhela hone. Fhano thiri ngori fhano wa dzumba mini. Justice ni ḓo zwi ḓivha uri ni fhano ndi dzula na nnyi. Ende vhane vha nnḓu vha ḓa fha vha ni wana vha ḓo kwaṱa nga maanḓa, ndi khwine ni bve ni ṱuwe. Huna hune ḓo shavhela, khou tou humbela. Hai Justice. Just a tou Justice ni a zwi ḓivha uri hafha nṋe a si yanga, kha re vhane vha nnḓu vha ḓa fha vha ni wana ni a vha ḓivha uri malume wanga vha hani. Na musi ndi tshe na inwi vha vha sa nyagi nṋe na inwi ri tshi vha roṱhe. Ni ḓo zwi ḓivha zwe eno thi fhano Justice. Nda tou farwa vho a hone mara. Justice no mbaisesa ni a zwi ḓivha, no mbaisa nga maanḓa. Ndi nga si vhe ndo ni hangwela na ḓuvha na ḽithihi, no mbaisa. Ni a humbula zwe na vhuya na ngita zwone? A thi hani ndo mbaisa thi mara ndi khou amba uri ndo ni fara nga mbilu ende no mbaisesa, thi tsha nyaga no ni vhone, ndi khwine ni bve ni fhele. Bvani Justice. Sorry ka tshifhinga tsho. Ni tsha no ntsala nga murahu Justice. Hey, ah. Yes, yes. Ah. Tshimangadzo. Malume. Ah, i sendela mudulu wanga. Ndi khou ḓa. Hey. A boko mangadza mudulu wanga. Zwezwi zwa malabi ono vha fhasi zwi. Ndi heḽi labi ndo fhira ndi tshi ḽi thudza, zwino nda khou ri ndi ḓo ḓa ndi tshi ḽi doba. Oh, fhungo ndi heḽo. Ndi khou amba uri a u vhiwa ṋamusi ndi khou tou mangala uri this time habe hu vha hu clean hafha fhethu. Ndi ngazwo ndi tshi khou ri iwe u tea u wana munna wa vhukuma mudulu wanga. Ndi khou amba ngoho hafho Tshimangadzo. Ndi u funa nga maanḓa mudulu wanga, ndi uri u songo soko vhona ndi tshi nwa mahalwa na mini wa vhona unga a thi zwi vhoni zwine wa ngitela. Justice, ri ḓo itisani? Hai inwi ni a vha ḓivhi vhaḽa muthu vha dzula fhaḽa vha nga si takuwe. Zwi amba uri ḓo tou bva nga fesiṱere hanefha. Ni khou ḓo zwi vhona uri fasiṱere ri ḽi hani. Ri khou tea u wana iṅwe nḓila uri ni ṱuwe inwi afha. Zwi amba uri ndi ḓo eḓela hanefha. Gai? Hanefha. Oh, inwi. A ndi eḓela hanefha. Ende vhaḽa muthu vha tshi vho thoma no nkhoḓa vha tshi ri ndi ṅwana. Hai man. A tsha ḓivha ngoho. Mbikisa mbodza na mapholisa ano. A ḓo eḓela hanefha. Vhonani zwino no itea mini? Hai inwi. Mulingoni. Na vhona gai phone yanga? Okay, ndi ngafha fhasi ya nthu afho. Ndi khou i ṱoḓa mani. Ndi khou meeting ya vhasidzana thiri huna muṅwe wana vha na baby shower ngei. Ndi nga vhuya late. Ash, Lili, thoma ni ma na maṅwe mafhungo ane ndi khou nyaga u amba na inwi one nyana. Zwithu zwi sa zwa ri no dzula fhasi. Mulingoni khou ṱoḓa u ndengisa we. Ndi khou tou ambela vhathu. U khou ṱoḓa amba nga mini? Lili, hezwi zwaṋu zwo ri tshifhinga tshoṱhe ri tshi ya dzinguvhoni ini ni ḓovha ni khou mmbudza uri hehe ri shumisa khondomo, hehe ri shumisa khondomo. Lili, ndi khou humbula uri ri vhe na vhana kha tshifhinga tsha zwino. Mulingoni, iwe ni u tou tengisela kha baby shower u tou mbudza nga ṅwana. Ah, Lili, ṅwana na ḓo vha hone afha nḓuni a tshi ita a tshi ri ḓisela dzi tie ro dzi dzulela ro dzi relaxela. Ṅwana na ḓo ita a tshi tshaya masofa ri tshi kaidza. Zwi a takadza naho u vhona ṅwana a tshi rasarasa ri tshi kaidza u tshentsha dzi phamphasi. Mulingoni ni khou dovha namba nga ṅwana. Ndi khou tombela. Nṋe ndi khou tou ḓi imagine ndo no sokou kukumuwa maḓamu anga o ḓala mafhi. Ndo no sokou kukumuwa muvhili wanga woṱhe. No vhuya na zwi vhona dziṅwe nga khadzi dzo no bva vhasidzana vhane vha vha na vhana. Yo, nṋe thi nga si kone u zwi imela. Na zwino ni ri ni khou ya baby shower ya muṅwe mufumakadzi ane u khou ita zwa vhana. Ni mara Mulingoni na ḓuvha ndi a bora. Ni khou tou ndengisela uri nṋe ndi tou sala na iṅwe ri khou sokou ṱwa ri khou amba nga mafhungo a ṅwana. Nṋe thi khou vhuya ndengo ḓi wana ndo tshintsha. Lili, na nṋe ndi a zwi funa u foineliwa nda vhudzwa upfhi ai khotsi ya mugede kha vha vhuye na dzi phamphasi ho no sala dza 15. Mulingoni vhathu mudzimu, nṋe ndi khou ṱuwa thi nga vhuya nda ṱwa ndo dzulela hezwi zwine na khou amba zwone. Ndo ri nda tou ndengisela uri nṋe ndi ṱuwe ni khou amba hezwi zwine na khou amba. Liliwa, Ndi mini? Mara nda ndi khou tou humbela u tou itelwa ṅwana mara. You know what? I'll think about it. Okay. Okay. Bye bye. Madam. Ndi nnyi na? Ndo vula mani. Wena ni hloko ko tsa vuya da so ko ri go dana. Vula naye. Ndi nani? Ndi zwo so ko tama macholoni mwana. Na une ani kwa mushumoni ni? Ndi yone ndi tshaisa mani. Ni khou bva mishumoni hafha ni khou soko ḓa ni tshi ri tswenya rine ro eḓela hanefha ni vhoni na mahalo. Ndi a humbula malo wanga. Hone nga vhosini nda ndi tshi khou ḓo raka badi. No ḓana. Eish wa vhona mada ro tou bva ro tou humbula ndi yange mushumoni mani. Thi zwino nṋe ndi khou vuwa ndi hone ni khou mvusa ndi na babalasi. Na ri a no ngo ḓa na tshithu ni vha no ḓela mini? Vhege mada mani. Ndo soko nwa tshitshi tshiminya ndi tou tshi vhea ndi tou nwa ndi tshi fhedza u ḽa vhurotho. Eish mada. Zwino inwi pfani hafha. Thi inwi ni mpfuna badi sa khonani yaṋu. Mada khezwo mada wanga. Ende inwi ni khou shuma thi. Mada ende wanga. no hola zwezwi. Mada wanga. Inwi itani na uri ni mpudise. Ndi ḓo ni fha vhuḓulu wanga. Ndi khou amba uri inwi uyu ane a ita uri hafha fhethu hu penyele. Ndi a mubona mada wanga mani. Ha ngo dzula nga nalo na muthu. Ha ngo dzula nga nalo. Ndi a mubona ende ko vhifha kula ko. Inwi ita zwo tamba nga maanḓa. Ri ḓo ni phasisani vhaḓulu vhashu arali hu nori ni ḓa no nembeledza zwa. Mada wanga inwi ni so vhuya na pfa ni tshi tshuwa uri ndi ṱoḓa ḓi vhonela Ndi khou amba ngori mini thetshelesa ni ngeno. Nṋe thi ndi khou ku vhona ku kuḓulu kwanga kwino kwa shuma. Ndi a ku vhona. Inwi na renga boḓelo. Heli kana hai na dwa mararu. Mada wanga heli ndi ndi khou ni vhudza no muwana uyu. Onoyu muḓulu wanga onoyu ana khou penyisa. Malume. Ndi khou ḓa. Muḓulu wanga. Matsheloni malume. Nda muḓulu wanga. Vho fana. Eish, wa ḓivha uri nṋe a vhuya vhona ndi muwelela ndi vha ndo takala. Nda ndi khou ṱoḓa uri a ḓivhe muofisiri afha vho khomanda. Muthu ane a ri linde hezwi ro lala vhusiku u linda na dzedzi thundu hedzi dzine a khou dzi vhona. Ndi khou ri a vha lumelise a vha ḓivhe na vhone vha mu ḓivhe sa muḓulu. Ndi matsheloni. Nda. Ndi ene muḓulu oyu ndi amba tshimangadzo ane nda vha ndi khou ni vhudza ngae. A ndi muvhona. Vha khou muvhona. Ai ene anga ndaluwa zwawe ayo fhedzisa zwe a vha khou ita. Ndi khou ni vhudza heli. Hafhaḽa ni vho bika. Vho khou bika nga khuhu hafhaḽa vho bika. Ni songo tsha ambesa arali ni sa khou ḓa. Heli na no kana vho ri wana na zwinzhi zwinzhi iwe hafhaḽa ni vho tou bika. A ngo bika nga yo granga hafhaḽa. Inwi itani heli. Vho khou bika nga khuhu. Na zwino nda tou namba ri tou takuwa. Ni khou ralo. Mungano wanga Jonas. Ni khou ralo. Mungano wanga Jonas. Tshimangadzo. Jonas. Kha ri ndi khou vhuya. Khezwo. Ḽo no ṱavha vha musi hafha. Ḽo ṱavha. Justice. Ya. Unga ri malume wanga vho ṱuwa zwino. Inwi khou tea uri ni bve ni fhele. Vho Tshimangadzo. Justice ni khou tea uri ni ṱuwe zwino. O ḓivha Tshimangadzo thi. Ndi vhona ngari mudzimu vhanga vha tshi khou tea uri zwi ita ṱhamusi uri nṋe kana ndi shavhele hafha vha tshi khou ita uri ṱhamusi nṋe ri dovhe ri vhuyelelane futhi. Na nṋe. Nṋe na inwi Justice. A huna muṅwe please. Afho ndo shavhela fhano ndo ḓa kha ene vhathu vho. Inwi ni na tshentsha vhasadzi sa vhuruku. Come on, ndi khou tumbela vho Tshimangadzo. Ni mbaisesa. A ni khou lora? Ha, ndi khou mbudza ngoho. A huna ni na inwi avha justice. Ende zwi nga zwi ḓo dovha na ḓuvha na lithihi zwo itea no mbaisa. Mara zwino ndi khou tea u itisani? No mbaisa, ni songo nyaga u mvusela matsivha kale kale no mbaisesa. Ama ndi tshi bva hafha ndi khou fariwa Tshimangadzo. Na zwori no gidimisana na musadzi na thuntsha musadzi ndi a zwi ḓivha. Tshimangadzo, do you know that I really love you? Come on, Tshimangadzo. Ubva hoyu ha dzhena hoyu, ha bva hoyu ha dzhena hoyu. Ndi vhona unga ri thi zwi ḓivhe na iḽiṅwe zwo swika na ngea maila na fhano zwo swika. Ḓo vhori ndi a fhumula. Zwino ni khou amba uri ene u khou tea uri a thome ndaṱa so. Justice, bvani fhele. Kha ite pulani please uri ni sa fariwe. Vha tshi ni fara vho ni vhona uri na ni na ndivho. Mpinduleni Justice. Zwino ni ḓo tea uri ni ntshe ndebvu dzanu edzo khamusi vha nga si ni vhone ni tshi ṱuwa vha nga si ni ḓivhe. Ya, ndi kire ndebvu vho Tshimangadzo. Ee. Ni khou nyaga u farwa? A thi ngo fariwa. Kharali ni sa khou nyaga u farwa ni ḓo dzi ntsha. Ramba. Captain. No bva nnḓa nḓila tshoṱhe. No bva nnḓa ha nḓila tshoṱhe. Vhonani mavhudzi aṋu. Ndebvu a no khou gera. No no ḽi vhona gai pholisa ḽa mavhudzi aso? No. A thi khou joke. Ḓuvha na ḓuvha ni ḓa mushumoni ni khou nukha na halwa. Ndi a ipfa information yaṋu uri dzi thavene dzoṱhe dza hafha Vleifontein u swika maila ngei ni nwa thavene no ambara uniform ya vhupholisa. Ndi vha ni khou nyadzisa riṋe sa captain. Ndi vha ni khou nyadzisa nṋe sa captain. Rambao, inwi no dzhiiwa kha civilian street na dzhiiwa uri ni vhe recruit mara ni khou abuse authority yaṋu uri ni promotiwe ni kone u vha constable. Ni ḓo promotiwa hani ngeno inwi ni khou nwa halwa no ambara uniform? Captain, vhafumakadzi vha dzula vha khou ḓa hafha ḓuvha na ḓuvha vha ri inwi every time vha tshi ḓo ripota milandu afho inwi ni a vha dzhia ni eḓela navho. Rambao, Captain, ndo zama lunzhi nga maanḓa ni protect. No ḓa fhano ni mutukana wavhuḓi. Mara vhonani zwino zwoṱhe zwi tshintsha. Ni khou ri nyadzisa man. Rambao, sedzani ngeno ndi khou amba na inwi. Ni khou ri nyadzisa. No. You know what? Ri songo fhedza tshifhinga. Sainani hafha. Captain, u suspendiwa. Captain. In suspension. 3 years suspension without pay. Kha vha tou zama u tou peisanyana ṅwedzi hoyu Captain. U matshonise vha fha nzhedzi vhoṱhe na Flame. Ndi khou vha koloda Captain. Hey. Zori inwi ni tshimbila ni tshi koloda tshelede kha matshonise. A zwi ri shumeli. Ṅwedzi hoyu vho kha vha tou ri hoyu ṅwedzi kha ndi tou hola ṅwedzi hoyu uri ndi kone u tou phesha vho matshonise. Rambao, shut up. Zwino inwi sainani hafhu. Ni a funa kana ni funi no suspendiwa mushumoni. Sainani hafhu ni bve ofisini yanga right now. Rambao, sainani hafhu. Dinyi. Ndi nṋe mungana wanga Majonas ndi Rambau. Rambau ndini dzhenani khonani yanga. Dzhenani. Inni ya vhuya na ṱuwa ni tshi kokotana. Ndi amba Rambau. Ndi tshini tshi ni ḓisaho fhano matsheloni mangafha? Habe hu tshe maḓau tsha zwino. Ni amba uri Jonas nṋe mungana waṋu ni vho mbudzisa uri ndo ḓo itani fhano. Rambau. Ndi amba uri ni ḓa nga matsheloni ni ḓa ni songo fara tshithu riṋe ri tshi khou ḓi ṱoḓa u nwa tie. Jonas mulandu ini si tsha mmbidza khomani. Ini ni khou ri a ri zwi ḓivhi zwa vhumbulu haṋu vhuyaḓa vhune na khou vhu ita ni tshi khou rea dzibafuni kha vhafumakadzi vha vhathu vho ḓaho u pota milandu ngei police station. Ni pfa unga a ro ngo zwi pfa hezwi zwithu. Ndi amba uri habe no ntshonisa nga maanḓa. Zwe nda vha ndi tshi khou ni ṱoḓela zwone na hoyu muḓulu wanga Tshimangadzo zwa zwi zwivhuya. Mara no ntshonisa nga maanḓa Rambau. Ndi tshi pfa vhuyaḓa vhe na vhuita nda zwi pfa na uri zwi amba uri noyu Tshimangadzo u ḓo ni balela. Ni khou ri a ri zwi ḓivhi uri no pandeliwa mushumoni. Zwa uri a ni tsha shuma. Zwi amba uri ni muḓulu waṋu yo tou langa ni khou tou mu rengisa. Ni amba uri ndi nga ḓiṋekedzela u fha muḓulu wanga muthu ane a nga si ḓo mufha tshithu. Ndi khou amba ngori tshipholisa habe mapholisa o ḓala nga maanḓa vhane vha nga mu fara zwavhuḓi hoyo Tshimangadzo. Ini lune ni khou baleliwa no kwashekana zwino no thathwa so ni ḓo wana gai ya u renga yo ṱunḓa. Ndi tou vha uri ndi mu ṱoḓela zwivhuya sa muḓulu wanga. Ndi a kholwa ni khou mpfara afho. A ni mungana vhukuma. I vhonani ndo ri ndi khou ni fha muḓulu wanga. Inwi no dovha na thathelwa u rea dzibafuni zwi khou amba uri inwi a ni munna wa tshithu. Ai ḓibvele. A Jonas a ni mungana. I to no ḓibvela. A ni mungana vhukuma. Ai mani. Ai muḓulu wanga. Malume. Wo fara mini? Ndi beḓelo malume. Wo wana gai ḽeḽi didimo. Hey. Ai. Hey vhathu. Hey. Oyu ndi ene a renga beḓelo malume. Ndi ene murengi yono. Eya. Justice. Mapholisa ino a khou ni ṱoḓa, a khou ni ṱoḓa left, a khou ni ṱoḓa right. Ini fhumulani Rambau. Okay. Pfareni keswi. A thi ni khou nyanga u pfara. Thi ni khou yaga mushumo wanu beke. Iva dzhena tshithu Rambau. Justice, ni songo vhuya na ngori u vhe na ngitani. Songo ngori u vhe na ngitani. Ini Rambau. Na ini Justice songo ngori no ngitani. Ini Rambau. A tongo ni vhudza uri vek. Upfi ṱuwani. Na ini ni pfa tshimini. A tongo ri ni ṱuwe. Jonas ni ngano. Do ni bva ni ṱuwe mani ni. Ṱuwani. Ai. Na ini ni hani na. Mbyei. U ṱoela o luza na mushumo ngo funesa zwithu. Ndi amba muḓulu wanga habe a tongo zwi pfa zwavhuḓi ori oyu ndi nya. Ndi Justice malume. Justice. Wa ḓivha haya madzina Justice. Una ola mutsuwana we a vhuya ri farafarisa shia hafha hayani. Asi ndi ene malume. Ndi ene oyu. Oyu ili ḽo mara hai asi ene. U ḽo vha na dzindebvu musi. Hey Justice. O ṱogela malume. Tukano uyu o tshentsha mani. O shanduka a tshi vho ḓivha no renga hezwi. Ni a vhona hafha. Zwino ndi yone rule number 1. Na vhuya na ḓa na heḽi ni khou sumbedza uri ni munna o vhibvaho. Hoyu zwavhuḓi vhuḓi no ita zwavhuḓi na ḓa na heḽi. Heḽi ndi yone rule number 1. Arali ni tshi khou ṱoḓa uri ni ise phanḓa no vhonana na hoyu muḓulu wanga ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe na ḓa na heḽi a no qualify. Ni vha ni khou ḓi prove uri hoyu ni a mu deserve. Ri khou pfana musi. Ee, ni tshi khou mu vhona o rali o aluswa ende ndi ṅwanani u na mikhwa. Point number 2, habe number 1 ndi ya elite. Number 2, ha vheiwi tshanḓa. Ndi ḓo ni tendela uri ni dzhene fhano muḓini no ḓo mu vhona uyo muḓulu wanga. Fhedzi fhano a u tambeliwi gudi. Vha khou zwi pfa musi. Rule number 1 vho i pfa. Ndo ri boḓelo Friday ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe. Number 2, a songo vhewa tshanḓa. Number 3, a u tambelwi fhano. Ende a farwe zwavhuḓi. Ni khou mu vhona o nonelela hoyu ṅwana. Ndi khou ni vhona ni mutukana o khuthalaho na dzi hemmbe hei ya ka hemmbe ya ni khou kherula muḓulu. Haya hafho hai. U nga si ngambele naye. Hana dziṅwe. Hana dziṅwe muthu ngea ene. Ni ḓi tou zama vho sivhara vha fanelwe. Justice. Ee, hai ṅwananga arali ini na ḓa no fara heyi line ya hezwi. Na ime simuwe. Ah, wo fara hafha muḓulu wanga. Ndi khou amba uri mini naye a songo dzhiela advantage ya vhona uri ndi khou sea sea vhona ungari ndi a tamba. Hafho uyu ṅwana ndi ene wo thoma u fhedzisela kha nṋe. A thina muṅwe na inwi ni khou zwi vhona Justice. Lune na mufara zwavhuḓi ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo namba no muwina.